Ama ina ba talifusö fefu, awai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba fatua lö ubaso si tobali angerenuada, ba datalau mangandrö, ena'ö ya mohalögö khöda wa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö andrö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangi ba zorugo nisuno ba döi Yesu Keriso. Ma'andrö saohagölö fa'omasimö si lö tebulö ba khöma. Ba ba zi manö inötö omasi ga mafondrondrongo daroma limö ma'angerenusi ba wa'aurima. Fatenge khöma Gehehamö andrö sanolo ya'aga, sangabölö'ö ya'aga, ena'ö tola ma'ila hewisa gohitö dödö Yehowa ba lala wa'aurima zamösana ndra'aga. Ba döi Keriso Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura Zinunö faza 20. Ba si tobali sia'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Zinunö faza 20 ayati 7, imane taroma li Lowalangi. Awena u'ila wa itolo nibayoininia andrö Yehowa, ifondrondrongo khönia moroi ba zorugo andrö khönia ni'amoni'ö, ba wa'abölönia, ba ba wanolo gambölönia andrö. Andrö si tobali tuho khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö niha nibayoini Lowalangi. Me hino dunga korona 19 si lalö, asese ta'ohe ba wangandrö nawöda ma talifusöda, ena'ö böi göna ira dunga korona andrö. Na tefondrondrongo wangandröda, ba omuso sibai dödöda. Si mane da'ö göi zalua ba zura Zinunö faza 20 andre. Tuho zura da'ö idunödunö khöda, ba zanandrösa ngaröngarö dödö razo si no ibayoini Lowalangi. Ena'ö ifondrondrongo ia Lowalangi, ibe'e mba'aba'a, fangorifi, fanolo, mutörö tödö, fa'edöna, mube'e zomasi dödö, ba mufo'ungo nifakhoi dödö. Na ifondrondrongo Lowalangi si tobali ngaröngarö dödöda, ba tumbu ba dödö wamaduhu'ö wanguma'ö sindruhu wa itolo nibayoininia andrö Yehowa. Heŵa'ae lö ero inötö ifondrondrongo ngaröngarö dödöda Yehowa, hadia si tobali ohitö dödöda zamösana. Hiza'i, sabölö sökhinia, böi mu'olifuagö me no itolo ita Lowalangi. Ifataria fanolonia andrö lö faudu moroi ba gohitö dödöda, no ba gohitö dödönia. Da'e si tobali we'ewe'e dödö zanurasura sinunö andre. Andrö wa imane, ya'ira, ba sanötöna ba gureta ba ba kudo, ba ya'ita, ta'angaröfi li döi Lowalangi andrö. Ba wa'anihada andre, abuatö khöda wo'arota ba wanötöna khö Lowalangi, na no faehu moroi ba gohitö dödöda ni'amolagö Lowalangi ba khöda. Börö da'ö, böi faröi, me no da'ö dandra nibayoini Lowalangi. Si manö ua si tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö ba zi no öfaehagö khöma Yehowa, ba madönadöna wa ya'ugö sa'ae zamotokhi ba dödöma zamösana ndra'aga, ena'ö sindruhundruhu ma'orifagö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.